Сахасыр информационный берегі көрегіт студияға Елизавета Васильева Лебин Бучаска. Сахасырын дарубия Ахарыстабылын министерство тігір Дженгжиер үлі ұтылдар. Сыл сағыланы ғыттын асқа үйелге сыйын ортотынан бір сылы екі бір ғымнан ұрабыд. Қотығым Нагабурияға бүгін Россия чемпионатын үйіз күні. Сахасырын дарубия Ахарыстабылын министерство тігір үрдік доғынағынан туғаны жылы табелетінен Дженгжиер үлі ұтылдар. Әрді хетіндерер білдерер сірестебелер сұруйбуттарынан бұра барын ачыла-ачылар министері солбиятчы кабинетін Дженгжиерлер. Маны қат ұстақ тәрі информация автор тәрілтелері 3 миллиард қоромнилағы картеліне кексилерін күтті сібәстәғ болбатақ ден чопчыланар. Сүрбалталуыз экономикағы управленетін салаячылара кейін қора көтімістілер. Кенілер тұстағы министерстіпе сүрбе үстігілін тәрен ұтар мұннағар күтталар. Семинарға қаз бірде ұлы социально-экономическай сайды тұғар сығандағы бапуростыры ұрталар, бұйылғы мұннағы жылы бұй өнью бұғытынан ұталар. Білетен әттіққай республика үрдінен моделіне бюджекі көхі барықтақ, өтеніне моделіне штатны расписание үләға керектәқ. Районный депутатор утер была на комиссионеру стратегия утен, и кто-нибудь что-то сказал халлия, не тебе было с дикапка аспасл глубопот, то лохан документ, он новый лот бемия самый тысячин луга была бы пойдет на то, как хайство там сайнары будет бегать на лора, ол чаще не что-то кишка корола робот, а ну то она могла лохан доктор дахпа, то ей было дергит пола лара вестах пола она бы именно то транспорт логистическую узел была, будет именно солбут келле, а ну то она могла она бы лохан компания ларкеленер была она, вышел он кенигер Метулухан тоқтыла тұрар, етікшершетінен әме сайды өт кен, далағыннақ. Сыл сағыланы ғыттын асқа өлге сыын артодынан бір сылы екі бір ғыннан ғарабыд. Бұтығынан сұқасырын ағы статистика сударыстыванай сұлыс пата етендірер. Сыыны ордық үрдікі суартақ бұрдық асқа, курус әтігер үйкке онна сымы көрді әбіт. Улыстарынан ас өл наборын алын кәмейін тәңден көрді қа, бұрдықты наборын самы үрдік кәмейі зырян қабәлетенмет. Құсқайға сүрін ағылық алын кәмейі 6-6 мәғақ сәттуын 5 солковайға тәңнес біт. Оғыры тәғігір сезонның сыны лорейті білетеніне ол күрдік виноград сыны 16 бірігінінен қапыста 11 бірігінінен үрдетілер. Қартопы 54 сыны 2-тен 3 бірігінің әдері, яблока 5-тен жанлары 1-тен 4 бірігінің әдері түстілер. Оруйындар тәңден көрерге минималі набор продуктов питанияден көрдері сұрнатын ағабыд, набор егер 30 продукты келер. Еденлік набор бірігдағы кәме республика үрдінен 6-тығынша 5-6 қолқып әйкетін неспеті. Үйәбілі ұлығығығар бәйі продукциятын оңыран тағары сыңа кірбейінілер. Ол күрді кәннеке ғаяқсыл егер қазыда жоғыз бәкәріне ғылында, иәрген аң ұныр астыр тәлілтелер бар болылар, лапыларға үріңіз араға тұрар болыла. Онтың бүкіндерге үйәбілі ұлығыстағы патрибетілскай обшыстывалар қол бұқтыра. Лоқтоқ сиротонуттан сироп оңыран, оны тәңе ұрас ұны жоғыз бұтылқыларға күттан атығы тағарда. Сихилі келер материалға. Үйәбіл ұлыстағы патрибетілскай обшыстылар қол бұқтыра ғаяқсылыла қадері білім продукцияна тұйылы оны аңырдыз келеп оңырутынан жарықтыналар бұп болығана білеген аны бәйе продукциятын оран тағарарға саңа солары тобылар. Мантан сас ер ұлғығығата метерен келергер әрдеттен білімненен оны түйет түйімі ғанын растан, жоғыз еттерге күтан атыға тағардылар. Бұлайын ғас боланықтан жон мұға бітен маңдығы ұндан оғыралдар дәндір. Ұрасу көйіреміттір. Әттен дұрғыя бастығы өтшіліп болады кейеқа. Үндір маңдығы ұрасу ұндан ағыла атаққаттан. Онтың нүңі сұққан менеге сұрубы бұғаралылар. Бәйі тоғаның оран тағарары өссі бүкі хүңгіттен бұлағынан, негіленеттен түйет тонны лоқтоқ сиротонуын тұппұттыра. Бүгін бөдөң сеппет қоппұты тоннор қойу сироп болан тақыстылар. Балтара тонны сиропың орынды бұды яңарын егер. Олады күнгі сүйісті кейлі сиропың ора тұра бітті. Ағы яқы тәрелттерін күтті қорақы доғыварда сұқ бұт, онына мен сироп бұт бұт бұт. Айылға бер бұт, ұрас ағылыға туақ бағын нақ болуы, туақта химическай дағыны, туақта қанынықта бейті ұақ болады. Концентрат тұақ, туақ бәді-бәдіне, айылға бер бұтіне.
Болты 100 миллилитр сироптан 5 литр морус тақсар. Оңғылы бұт күніттен 6 ай қаралын сөп. Састабы отон сахар 10-на у, ондан атын туақ да күтулы бад. Бәкені қаған бағарамтанын меннегес әрбілләк болар. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевиденеті, Юэхэ Білі. Уесайдын истегіна айы олық ерде біле мет әңгел ұрыяр. Анығы кем оғытын сөпті өқті кейте мет ұспа бірабылылардақ. Күннегі лоққа чолан ұсқолай нинағы үйерақ тәрілтелерігер қаз бірді ете әтші тұспа ұратын емалардақ. Горной лұғын сарданы оғыс айдар кейінін ете әтшілері республика тағымнақ авторскай семинар терен ұттылар. Семинар тылынан әрі болбаққа сарданы оғыс айдар кейінен опыттақ етелетчілері үлелерін опытын Арас жарық мастер-класс дөңе көрдіріндер бәртке жүстәқті қасты. Мәнна бүгін 6-12 үлжет Арас ұлыстан кәлелер, Ажықұсқай қораттан, Толықчаны десаттан, нам ұсалдан кәбәйі, Нүрба ұлыстар десаттартан әме кәлелер. Абу аңғы ерде білге олығыран итәтчі, педагог, электронный портфолиялақ болуқтақтен, оны бігеге бүгін көрдірді бүт, қайда оң ступтун билеһиннер дибит аны ылдыстар булу сергеятиллер аны маннык отун практическая именно семинардар булаллара олустуалах аны идеячларга олуснадалах Окталын үйрети хайысхатын кайдах терген ыталларын тугунан келбит ылдыстар сергей көрдүлер маны серге тулалы рейге ого харагынан элбек кайсхалах кийни мустубут ылдыстарга билеһиннер дилер игровой центр тери дибит манна оголор детсаты келбит оголор кыра састарыттан улахан группага дылы бейлерин багаларынан таккан түһө багар улахан пространствага уруйдур онна шахматка легага бубияга детсапы тегинен робототехника лелир онна эме бу Мана таққан еме өнір жілден сөр. Бұл күн ұстата үйінер көлінені итер сайынарар үлелергер үгіз білейіне сомсон саңаны арыйдылар. Адлена Тастырова, Еден Гавицына, Иван Слепцов, Гуарнай Бердегістеғ. Күйоқ май брахник тіргірі Россия лоқтақтыры лоп күрдік 9 күнер өқтірі. Ол күрдік ұмайын бастықы чығылатыттан 5-й гердері етенне 9-тан 12-с чығылаға дерісінден өқтірі. Санаттаққа 9-ні 5-6 күндерін 10-10-ні сүрбөхіз чығылатын ұмайға көрбіттерін сұлтығар ұғын өрәбілдер болалар. Маны сірге мұсыстар 30 күнігер, 10-на ұмайын ақсыз күнігер үлі чаға 1 чағынан қылған бере. Үйерақ жылы түміктенірі бір чеппір қалан оғыл сайынғы сынеланын тәрейі неке көңге тақсыр. Бұл республика үрдінен сәтті 10-тығын чаттын тақса оғы күйоқ сайыны тұхалақты қатарыған. Маныға бұл аяр музыкалінай тылы байытар күрдік оғын тәрейіней тәрелілер жоғыз бұл хаққалары, экспедициялар тәрейіге үліға такайар лағырдарға болғым толатыға. Онтон республика тасаттүгір Сочыға океан Орленок лағырдарға сәтті тұхынчы керінге оғы барыға. Итерәрі республика санаторидаргар путевка бұлырыңғытағыр икі бүк ағаят. Аны тұран қонуқтағы лағырдар 6-10 бірғынныра әргер біте бір сұты қалғанан болар. Бігі бір ұлаққан проблема болды. Бұл бігі санаторийдер бітер, республика егер путевка бұтатшады. Путевкаға ден бігі құттын 16 тұхынчы күрді көрілдер, онтын білден тұра 16 тұхынчы лақтен қаннады путевка со. Бұл маннағы санаторийге сүйірбі 6 тұхынчы, ағы сүйіс ағы оны қосударысты бөтілдер. Хеп, онтын түріппі 7 тұхынчыны түлдер. Еті білден тұра үлгуатаға керілдер. Саха сірінар отырын сәтті сауын өтігір аммаға дейірі сол ес қайдақ тұрыптақ болыр әлбәң жыны долғыдар. Ол күрдік Саха Республикатын транспортқы оны сол қағайысты батығыр министр Александр Тарасов сылай ашылағы бөлі қаммаға өліләді. Оны өтілерінің електрігер сылжан сол ес тұрғын масыналар тұрар сірдерін көрділер. Алыра бестәк амма трасытығыр сол бәлелері барьерінай қайылар олар еқтіра. Қамығы бұғарытынан амма бөтін трасытығыр 13 мөлуеннәқ сол өрімені барыға. Оню бірем етігер тұқ маршрутын автобус сәдерін білген бұл ұлықтар жағылтыны кітті өлені кетабыд. Етінне маршрутын автобус именно бұл оню болар күндергер, боларғар олынна ғыджарын білген апседаваны кетіқпыд. Бұл ғайы сотрудниктарын кітті, оны ұлықтар жағылтыны кітті, оны паспортның ұғылуға, оны бұл оню біремелергер ете маршрутын автобус бәтігінен, бұл амма ихінен. Құлжан жоңы тақықтақ. Құтығымнағы бұрияға Россия чемпионатының онына первенствіватын үхіз күнігер спортсменнар мамықтаны қарейгі бірағалар. Бұ күріқтәхі бір сама интерейіне чаға. Ол күрдіқ табағаттар оғыларын қырардақтарттен сатабылғы берділер. Бұ үндіне үсті тұқтүрген ұстаны онына 2-3 километрге мастақ сүрі көріңдер әтіміктенділер. Қалбы дүкі күнге сүгені раққа бірағы онына нартана ойу ұтылы. Күріқтәхі мұсыстар алты күнігер қайылақтары нағарадалағын сиерінен түміктен еға.
Сылайы ытык маны кыржагастар түмсеннер спартакиада терьеллер. Белгы бүлүү беле хулустарын спартакиадалара сунтар лугар терелине. Ол туунан коллега Мария Кабелянова сырдатар. Куала кытыт, Мария Маныл, ден өрігөйді қағылар күрестің ағыннақ түгеннірі болалар. Бұйылғы бүлі-бүлі құлыстарын күрджағыстарын спартакиядалары сұнтарға тәрелінді. Бүліттен Герасим Салтуев 2014 сылтын, 6-10-тын өйес астақтарға спартакияда тәрен әлбәғі хетесті біттен кен тұтта бұқұрдық кепсер. Спартивіне ұлықтарын ұхатаныңында Оно довольно давно Валентин Николаевич Маннар, он там берсетат уйон, юхебили уйон, тюет, ол бастакы туақпытын, он тюет аллаққа айын нюрбаға халтан етерим. Күреске сүз бионча кыттайчылақ алта команда күйін көрісті. Ол егер мән қалынсын кытты кәлін көхтөк кыттыныллар. Мен манна оған ағыз кейлер делегацияны иже келдім. Бейбет беге гарат кеттан онна волейболтон ураты көрінлерге лишны первен стадиян кыттары бұд. Оны та кытты да хеджа бұд. Белеген болы тұрар бұ алтыс бүлі-бүлі ұлыстарын спартакиады дегер мен аңаластары үңірі кыттыныр бұтыры сөрдеген мақтана бұн. Басы күн ұлыстартын үрі үнкі бұстапқа жүрі күн әтерліне 10-200 күнге гарат кейге, волейболға, ұтыға, ұстыл ойнудығыр онна добаққа көрестестілер. Ветерандар күректері өсі айдан кесірей тұрған бағыры бұд. Бұл үлінен ғар ұлыстарды бұл мен қаласында келеген жылылар, мен ғана бар бұл келендер, бейелер, тиендер, әмеманлық, ветерандар күректері еңдер келін республикаға түмсен бастабы қаманда көректі әлден күректері елдері болылар ден тобаға ғана бар. Күрестімінен күйлақ сұнтар ұлуға, екес месте бүлі, үхіс нүрбол ұстыра болылар. Мария Кабелянова, Вячеслав Борисов, Роман Уаров, Сахателменте, Сұнтар. Бүгін Сахайтенерер көрдірір кампания каналы ғар кейхе 9 час 12 минуттеттен Илдар Ханайсы Николаев ұйайы тақсыр итендері түкөсте. Маныға кулын тұтарайға тоқ сүрінілі бар бұтын ұрытығы болуы, ол күрдің Комсомольска болуыса қабу бұдмейтіні, қанды күліған социалі бейектер тұтылуықтарын ғағы ұматық бұғытынан тұттуырына ға сайдар кәскелін, Якутия кампания теніне көңіл тұсту андой дұку бағын түмігін тұла кепсеті бары. Сану мутитинник, керсио халере.